Мэҥэ Хаҥалас улууһун Павловскай бөһүөлэгэр 16 сыл үлэлиир Саҥа олох хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ билигин сааскы үлэтин үгэнэ. Оҕуруот аһын рассадатын үүннэрэн нэһилиэнньэҕэ атыылыырын таһынан, тэрилтэ улууска сайыҥҥы сибэккини олордуунан дьарыктанар соҕотох хаһаайыстыба буолар. Екатерина Ефремова салгыыр. Саҥа олохтор быйыл кулун тутар 17 күнүгэр бу теплицаны үлэлэтэн саҕалаабыттар. Сааскы үлэҕэ эбии кылгас кэмҥэ үлэһиттэр кэлэн билигин уоннар. Помидор, перец кулун тутар ый бүтүүтүгэр ыһыллыбыттар. Уопуттаах үлэһиттэр атыылаһааччы ирдэбилинэн сиэттэрэн суортары талаллар. Бу помидоры 29 марта олордубуппут. Ну, грунтовые в основном берут. Онон грунтовые олорду сатаабыппыт. Такие, как вот сибирский скороспелый, грунтовый, потом агат, оннук маннык арааһынай. Аҕыйах күнүнэн рассада ыһыыта түмүктэнэр. Оҕурсу, хаппыыста уонна сорох сибэккилэр горшоктарга көһөрүллэллэрэ хаалбыт. Кылгас кэмҥэ үлэлии кэлбит эдэр ыал ийэтэ Зинаида Петрова манна кэлэн оҕуруот үлэтигэр сыстан, көрөргө-истэргэ үөрэнним диэн санаатын үллэстэр. Оҕуруот иһин ыһаҕын да кулуһу? Хоох быйылга таһаҥа хайаан ыһаарыбын опыт ыла кэлбитим таарыйа. 15 тыһыынча оҕуруот аһа, 5 тыһыынча сибэкки рассадата үгэс быһыытынан Ньукуолун күнүттэн ыла атыыга тахсар. Сибэкки рассадата өрүү былдьаһык буолар. Биһиги улууспутугар сибэкки рассадатын улахан партиянан мантан эрэ ылыахха сөп. Онон үксүн тэрилтэлэр сакаастаан ылаллар. Екатерина Ефремова, Василий Петров, Саха телевидениета, Мэҥэ Хаҥалас.